Gutigarime kaunti ya Kisii nigongo kumanyuna abamenyeko rwa sensemo ya Nyagisai iyo gotoka ime wodi ya Nyakoe nigo babiri bakwemurungani kubwatkana no gutaroserwa gw'ekipara ikikirire kwirania obokoleri magega okwana chinga kibaba gusangani getaseni Kiandizi TV nigo baba kwerera ogutaisanika kwabo anemono ase chinkwana chomo MCA we wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi ase ogokora amagenda rase chinsemecho anemono asoborosia w'ekipara kulinde nigo baba gwesokya bene nabo igogo kunya ememberesi ya mache asogotanga mache gosoa ase chipara linde kogendera no bokoreri nigo baba kwerera buna nigo basinyire goikirania endagera yabo ase chichiro ekikeirire mono gosalika muliketo Daipona Sanya no robotyo ye milioni ya merari masense ya mengekere gitage gukunega nge milioni yemo nigo yababerera kongu abamenyi be wodi ya Nyakoe asobonchero bwabo ane nabamenyi be Kenyoro Nyagisai maiga yugo salika w'ekibara ase ensemeywe atatebetinga amatukomia moja kaga so ase county ni Nyagisai nere gutanga ko bayiri tanga ni korosigwa itokanyete ngango torosha maro tatenga eye gakare ko nyebeka era ni ndera ache ya kabere esababu agotoresa igo ntumanyeti nga ntomo bekere tichikura kirije abe asoerete county ngo mubegete ko sintu twa mubegete no yare ko be ya mantu amubegete akote abansi ara ba madu tichikura chinyinge Nyagisai ndu mati kura abantu nero hetwe bikura yemo omuntu omwakete kura ache atorije chipara oye nigo ngwako tichikura chiri no conference to akaji seini asoke kuru obisi Nyakoe wodi nene oye tatageti omunga sororo magaya bamenyi bensemeywe kuruko bolia gwokorosigwa kwebaleywe nigo bono banyara gwesokya na makombe na konge akolema ememberesi ero banyara kweroseria ase bagweta para nembe pi twakwana no mwesi miwo ya ateba na cha toroseri gucyumwa konde bono twanyorire ngare etokuna kugwa twara tigaba na inji toimukerigo na bana pota pota tole marime to ticha talo gusento etere injatari weteka para tigabeka namo bari mama kuri aya igasa rigete igara mabe yakoro ya gintu twagwa no mwemsi wano tageto wapi asarie bara anda tigata tabinya tali ero korosie bara osere tali mai musie bono nda yale tigata tabiri chibwe ri ma nyororera ya toli ya mai musie gatoroserie bara osene kyaba muna baita mwere goteba nembe ukugukora chibija bunira antama nyomba bara abandi gali njiri goeta ega nere yabunika moinaria iye nenja wa utoka suguma toka korroki ngono jana njitugwate pale nembe asentunda yende maiga yokonyoro bokoreri obiyakurwa sabarai ase chintunda cia maiga nigo bono gosemeria kwabo gochia sobora yoboya kwabeine gokubairania maiga omoe musie saka nero tagete gotoroserie bara amisi akabwatero oyagia tomate tikura lakini ukana Nyagisai tomate tikura igo Nyagisai ndune birentane yagi ugatota binoto konye ngigwa tokonyire onye none para ario mayenge se transformer turakora kene no togwakira nse okona kukuboria kwa bamenyi bensemeye gucha somo eshimiwa bwarogongorwe omosike Cosmas Oyagi akira makarabati pale tukubati iya kabere pale tukubati drainage system iya gatatu umoro yamagana yasa soto kada to ibe para to aitiri ina ni mama to mura yamana ta yamagana ta ko usime gasi ogende oni okonyara kora mechande mengo tubwata abana tugusiba kara bana bakando school mbagwati mare mbasa bagwetera nese pigipigi Oyagi ngwari yete iro gatara to kore chipara chos to yo nonye ntu to gataba ga school me yaito karwa oro to jaro mwemsi omung'aura nya to konye gase ga kore gugwate o chore ta sa kare gas komenta na yweni go badokerero kyabo gochia aso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asibamo bolia anyara gwesokya na kubwatoka obokonyi gochia sabamenyi bensemeywe nara chatora ara to consider tora ara timoka kona jebango ndugwa tibe stora na jebana yo namuroje jumi ya berembe bango ntukunyara kunacha bona ya wanja ara bera mura bara tumuka bari ginja yo kwengura kisege jiri nyomba aba noito oyokoro kwa Simbarati ase sia chema hata arari ebuna sutane to gwa kanse bokia abantu banse ya bari merreje sinje factory nera ye chai tundu bari jibire ya manere moina ene moina wono echiro jike go guturi mino njigo to kabaje ba kwa botinya kwa Nyagisai ora sira mika ari omo MCO yo ya yo to Ginko lipoteria egetaseni Kiandizi TV korwa se Kenyoro Nyagisai ikigotoka imenye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South elitariane Ndipon Asanya